Tala Fou o se whapopongo tala mai Ausetalia ala Radio Samoa. Ua maliu Senator Linda White no se whale tonu tauru soifua maloloina, ma ua whaalongoina i le solo atu o whaamaisenga malo whaanga o tangata mai vaenga ese le larangi tau la muai le pāremi o le atunu o Anthony Albanese. O White na whiriwhiria o se Senator o le Partia le Labour mo Victoria i le lua awhelua sfururua. O le asolua o Februari na ia folasi ai o le aawe o na livi mai le ngā luenga o na tūlanga tauru soifua maloloina. Whai mai le pāremia o Linda o se wōma mai, ma se tangata sa ngā rurua whaatasi le pāremene, ma whaafetai a fōiro na sao i le vāenga whau whai. Tā ue nisi ripoti wa tere tau sanga na whina wai Linda mo le Union Movement, ma le tuina o tutongi mō livi o sa wanga i tutono ainga. Te alaitite le valu le tāna leilana o sfa iai se li i mga ala ingo Auckland i St Kilda i Merepone. Lo whaawa waisu su e ngā reo leo lea no fuanga, a wa whaawa veatu le whare mai se li e whailawa se tinga ina o na manuanga, wha pesa whao rima i eisi tangata i lea awala. Wa whaasa ina i se vaenga tele o lea la tele, a wa wha maunia mai le ufai ngā ruenga le tāwala le whare mai, na awi nātu se li i pēa ma le rima sifuru tausanga i le whare mai, o le isi pēa ma le whaasa pulu tausanga, wa pu e leo leo malo su eina. O lo whaataria se isi ripoti po le atonu le mafuanga o le nei whaala me lawe. A wa moria nei leo se tamamatua fitu sa fuluiva tausanga e suafa i a Sinvey Village, i le whaala blawe na whanai nai se tasi fo i ta mai fitu tausanga, o se lo ia e suafa i a Van Kuni i le vaiaso nei sini. Whai meida 7 News sa iaile lo ia ilo na ofisa i le city, a anga i atu iaile ta maa pensiona lea mare whana le lo ia matama mo e nei matangata whai ngā ruenga, ta ofi le ta maa matua lea se ia o ina taunu uatu leo. O le sona tūra iaile ro ia village i le whaamsinonga, ma tālo sanga nei le whai ni siaki tau le soifua malaloina mola na client, leo lo tau fia pēe leo, ma o toi whaatūlanga le mata upu i le whaamsinonga i le asolua le masino me. E leo loa po le atonu sa o tanga o ta maa mātua nei e tō lua, e na awi nātu le ro ia le wharamai mo tōng fitinga, a ua whea ngai nei reisi ta maa matua ma morianga o le whanam ma le wha moe fasioti, ma morianga i le tāngo fia ma le umio sa upenga, e au noa ma se whātangana. O loo iei nei na vaenga o unanga whaavawawe le tu i saute i sini, ina ua mangoto ai se vaenga tele le ele i le whaetulea po o le sinkhole i tawhatafa tonu o se nofuanga whaapisinisi. E tari tonuina po le pōna po le tāwana leilana tu poide tūlanga i se nofuanga la kāpaka i West Botany Street i Rockdale. O tangata whainga ruenga i rea no whanga na whao, iei le tala le tau na leila, ma awe sea mai rātou mo le saonga le mū, ai o mai le teminei e leo mai loa le mafuanga, au whita ua ina nisi ripoti o le no whanga lea e lata le omo tele lea i le Tala Fou le M6 tunnel. Ma le tala muli, whātau sanga talo na whaelo mai le pandemic po le COVID-19, au le ua amatatangia mai le tūlanga na iei vai ngā tupe sa ma whaio na whaamatu ese mai supa tangata i le teimi o le whaamai, mai ono a awhia i le lumanai ma tupe tutongi le autatongi la whonga. Whaamatala e se sui mai le supa, le Members Council, i le porkala me le APC, o leo le a misi e le to tele na tala i tua vai ngā tupe mai supa ia, le interest po le tului sa te tau no lato mawaina, pe ana le tala ina i tua lato se leni. Whai mai le lipoti pe ama le 3 miliona tangata Ausetalia, na tala i tua lato tupe mai a lato supa, i le vai tau tonu rea le whaingatau le whaamai. E whaarua na whaatanga mai e le mālo le tala ina i tua o le supa le tangata, mai mawhaiono o atu i le sefulu wafere vai ngā tupe anga wa ai i le temina tala i tua, e whesoso ni ai ia fianga le COVID-19. Whailua mwhina ngalo nisi, ia atonu o le sira lea whaapisi nisi iai, ai o le tūlanga lawa ia na iai, le tele le lawea i ma le whesoso ni fo ia vai ngā tupe i lea teimi o le whaingatā, o le whaamuta whaafuose i o ngā ruenga, ia ma le mana o mia vave o whesoso ani, mo le tausia o le soifua i aso taitasi. O tala na le Radio Samoa, walau whaafonga mai Ausetalia nei, ia manuia tele le whae unga le vaiaso, whaasoifua ia.